Ikamata video ya msiku la lero mokhala motadziwa zifukwa zimene bungwe lija limene ndilo mapoka kumalomwe lili la boma lochedwa Director of Public Prosecution DPP limene kwambiri limakhala likugwira ntchito yona milandu yomwe anthu ena amene amachita mosasamala nthawi yomwe akuyendesa boma achita. So bungwe limene limakhala kalikiliki kuyendesa milandu ya anthu osiyanasiyana amene adapalamula kaya nkhani zakatangale ndi nkhani zina zosiyanasiyana. So mu video iti tikhala tikufotokozerani zifukwa zimene bungwe limene la DPP kapena kuti Director of Public Prosecutions lathesera milandu iwiri ku court, milandu yokhuza anthu amene ndodziwika kwambiri ma public figures mdziko lino la Malawi. So tafotokoza kuti achita withdraw court 2 criminal cases. So anthu amene yakukhuzidwa ndi milandu iwiri imene tikhala tikuifotokoza ndi monga Dalitso kabambe yemwe anakhalapo Reserve Bank Governor, Henry Matanga yemwe adakhalapo Deputy RIBM Governor, Cabinet Ministers amene ndi Joseph Mwanamvekha, Jini Matanga komanso Agrifi Chunda omwe adakhalapo Secretary to the Treasury. So anthu amene wawa adapalamula milandu yosiyanasiyana ndipo milandu iyi adayipalamula mu regime ya mu 2014-2019 nthawi ya Professor Arthur Peter Mutharika ndipo adayamba kuzengera milandu imeneyi zaka 5 zapitazo italowano Malawi Congress Party. Komano malingana ndi zikalata ziwiri zimene atulusa amene wa DPP, kalata imene yatuluka pa 11 February chaka chomwe chino cha 2026 ikuonesa kunena kuti anthu amene wawa milandu yawo yomwe idali mabwalo a milandu ayithesa. Ndi padakali pano ndiliyo wa milandu imene amawayimba ayithesa makhoti ndilisakuimbidanso milandu. Koma ndimafuna tingobwerera mbuyo pang'ono kukufotokozerani milandu imene anthu amene wa ankayimbidwa mbuyomu. So Henry Matanga amene ndi former Deputy Governor of Reserve Bank of Malawi amene wawa amakhuzidwa ndi milandu monga misreporting financial data to the International Monetary Fund. Nkhani inalionera kuti iwowa amayimbidwa mlandu opereka mafigures abodza ku bungwe lija la IMF mu nthawi imene adali Deputy Reserve Bank Governor. And nkhani inalionera kuti iwowa IMF malingana ndi conditions awo samathandiza dziko asanadziwe standi ya chuma chanu momwe ichilili, amafuna aone mmene zinthu zanu zikuyendera. So akapemphedwa malipoti okhuza momwe chuma chikuyendera mdziko lino la Malawi, anthu amene wankachita misreport ndi cholinga kuti ndalama zibwere mdziko lino kuchokera kumene ku IMF, ndipo ndalama zonso zikabwera zimayendesedwa chanseri mwanjira yakuba. Komanso mlandu wachiwiri amene wawa amayimbidwa mlandu wa financial crimes related to public funds and COVID-19 allocations. Munthawi imene dziko lino lidakhuzidwa ndi nthendeja ya COVID-19, mabungwe ndi maiko osiyanasiyana adakhala akuthandiza dziko la Malawi kuti aziyendesera ndondomeko zachipatala makapothana ndi nthenda imeneja ya COVID-19. So malingana ndi amene wa Henry Matanga komanso azinzawo ena akuwayimba mlandu umenewu okhuza kusayendesa bwino ndalama zimene zinkaperekedwa za thandizo loyendesera ntchito yothana ndi nthenda ya COVID-19, ndipo ndalama zake ndi pafupifupi 6.2 billion zimene zidathandizidwira dziko lino la Malawi. Ndiponso mlandu wina ndi okhuza kuchita misuse ndalama za RBM, ndalama za Reserve Bank of Malawi, akukhuzidwa ndi kuchita misuse ndalama zimenezi. Komanso iwowa amamvekanso ndi mbiri kuti amagwisa ntchito office yawo pa phindu la iwo, amagwisa ntchito office yawo kuchita misuse public office for personal gain. So litatha kuona amene wa Henry Matanga milandu imene adapalamula, tionenso Dalitso kabambe amenenso nawo mlandu wawo wachitidwa withdraw kapena kuthesedwa ndi amene wa DPP Director of Public Prosecutions. Amene wa Dalitso kabambe adakhalapo Reserve Bank Governor mu nthawiyo, ndi mu nthawi yawo iwowa adakhala kuchita zinthu zosiyanasiyana zimene amayimbidwa. So panali nkhani imene iwo adatengeredwa imene amayimbidwa mlandu wake okhuza kuchitanso mislead the IMF andinso mlandu wina okhuzanso money laundering. Iwo amakhuzidwanso ndi mlandu ukuba ndalama ozembesa ndalama za boma. So mlandu umene ofutukuza umene ndi wa misreporting, iwo amachita
iwowa amalemba ma misleading statements kupitisa kumene ku IMF nkumanamiza IMF kunena kuti dziko lino la Malawi chuma chake padakali pano chili bwino koma ngule mu nthawiyo chisali bwino komanso ndicho linga kuti IMF yo ithandiza ndi ikathandizanso ndalamazo ndi zimene amazibazo sizimagwiranso ntchito kwa Malawi. Ndipo mlandu wina unali abuse of public office komanso misappropriation of funds. Iwowa amakhuzidwanso ndi mlandu osachita manage ndalama za dziko zimene zinapangisa kunena kuti ndalama pafupifupi 6.2 billion zimene zidachitidwa allocate ku ntchito ya COVID-19 zisowenso. Nkhani ina inali unauthorized expenditure of public funds. Iwowa amakhuzidwanso ndi mlandu wakugwisa ntchito ndalama za pafupifupi 350 million US dollars zimene zinachokera ku Afrex Bank imene inali ngongole yochokera mdziko limeneli komano zonsezi zidachitika popanda nyumba ya malamulo kuvomereza bilu imeneyi. So adachitisa kuti dziko lino likhalenso mu ngongole ya 350 million US dollars popanda nyumba ya malamulo kuvomereza bilu imefa. Nkhani yoti dziko lingongole ndalama imene ikaloweka mu parliament ngati bilu kuti parliament ikavomerezano paperezeke way forward kuti dziko limanolelano kukongola ndalama komano iwowa adazichita izi maokha komanso ndalama zina zinabedwapo. So ina mwa milandu imene tikuifotokozayi idasiya kupitirira mabwalo a milandu idathesedwa kalenso inayo komano apa tikungokufotokozera milandu imene ankayimbidwa mu nthawiyo ndipo milandu ina iwiri ndimene tikufotokozani kuti no ayichosano pano panso a DPP a public prosecutions. So munthu wina ndi Samuel Chirembwe Mariton amene adakhalapo General Counsel and Company Secretary at the Reserve Bank of Malawi and iwowa akukhuzidwa milandu yofananako ndi amene wa Dalitso kabambe and nkhani yawo ndiyokhuzanso kugwirisidwa ntchito mosayenera ndalama za RIBM komanso ndalama zimene zinasowesedwa zokhuza COVID-19 disaster zimene lakamba kale 6.2 billion. So iwowa akukhuzidwanso ndi mlandu ozembesa ndalama zimene zizi. So mlandu wina wachiwiri iwowa akukhuzidwa ndi related objection in court. Amalitoni akufotokozera kuti iwowa mu nthawi yawo adatsekeredwanso pa zifukwa zona kuti adagwirisirapo ntchito ngati mboni komanso ali munthu wolakwa pa milandu yake yomweyo adakhala mboni anzawo mlandu omwenso iwo adauchita nawo. So adatengedwa ndi kusekeredwa. So iwowa mlandu umene amauchita kuti related objections in court kukhala mboni pa mlandu oti iwenso udachita nawo. So titatha amenewo pali Elvis Todi. Elvis Todi iwowa adatsekulidwa milandu yokhuza katangale komanso kusagwisa bwino ntchito office yawo komanso kuba ndalama nguri mu nthawi imeneyi akugwira ntchito kumene ku immigration. Amene wawa adamangidwa ndi bungwe lija la Anti-Corruption Bureau ponena kuti adapereka contract ya boma kwa makampani ena posasala ndondomeko andi zidapangisa kuti ndalama pafupifupi 4.7 billion za boma ziluzike chifukwa chosasala ndondomeko kupereka contract ku makampani amayiko akunja. Nkhani inanso idaloti amatayirira pa ntchito yawo komanso amapereka umboni kapena uthenga wabodza kwa ma public servants ya mlandu umene adawasegulira iwo ndi umenewo. So pa number 5 tili ndi Cliff Kenneth Chiunda. Cliff Kenneth Chiunda iwowa adakhalapo secretary to the treasury ku RBM and iwowa akukhuzidwanso ndi nkhani yozembesa ndalama ya ndalama za pafupifupi 6.2 billion zokhuza COVID-19 komanso mlandu uja wa misreporting and misleading financial authorities umene tikukamba kale wokhuza nkhani ya IMF imene imanamizidwa pasidwa mafiga zabodza ndicho linga kuti IMF ipereke ndalama ku dziko la Malawi. So iwowa akukhuzidwa kwambiri ndi nkhani ya unlawful expenditure kuononga ndalama mosatsata malamulo komanso ya kupereka malipoti abodza okhuza ngongole za dziko lino. Dziko likakukongola ndalama maiko akunja iwowa amabwera kunoko nkumaperekano uthenga wabodza ndi ganizo zoti atengeponso ndalama zina. Ndipo mwa anthuwa munthu wina omalizira ndi Joseph Mwanamvekha amene adakhalapo nduna ya zachuma mu utsogoleri wa Professor Peter Mutharika. Nawonso utsogoleri wa MCP utalowa ankayimbidwa milandu monga iyi misreporting to IMF imene ndi financial fraud charges. Iwo amayimbidwa mlandu umenewu pamodzi ndi akabambe komanso amathanga popereka information yabodza ku bungwe lija la IMF ndi cholinga chonena zoti bungweli lipitirize kuthandiza dziko lino la Malawi. Ndipo MCP italowa
anapeza kuti pali ma report amene adalembedwa amene adali abodza, ndipo malo mwake adatsekulira milandu anthu amene wawa. So palinso mlandu wina wa misuse of public funds and other financial crime accusations. Iwo pamodzi ndi azinzawowa akukhuzidwanso ndi unauthorized expenditure ndalama za RBM komanso za boma zimene akhala kuzigwiritsa ntchito mosasata malamulo. So tikukamba kunena kuti nkhanizi padakali pano amene wa DPP athesano nkhanizi ponena kuti nkhanizi akuti palibepo maumboni ake bwinobwino, and akunena kuti though he has been discharged from such charges by courts due to lack of evidence. So chifukwa chakusowekera maumboni milandu imeneyi padakali pano a DPP amene ndi a Director of Public Prosecutions milandu iyi ayithetsa. So kani ndimafuna ndinene kutena kuti inu ndine ndi Malawi amene timanguyembekeza chimene chize, and ifeyo kuti uze kuti palibe umboni kaya pali umboni ndizona kuti zingativute kulankhula kwake, koma ndikukhulupirira kuti milandu imene singasegulidwe popanda adi munthu kulakwitsa. Komano pena ngawa imene timakhala nayo kudziko la Malawi ndiona kuti usogoleri umene ukalowapo anthu ake ngadalali ndi milandu pamakhala povuta kuti anthu akewo akhale akuimbidwabe milandu, ndipo pamagwiritsa ntchito mphamvu zimene ali nazo mu nthawiyo kutheseratu milanduyo. Tofotokoza kuti milandu iyi yatsekedwa kwa mudati muchiteka fukufuku mutopeza kuti milandu iyi yatsekedwa chifukwa choti mwina akutsogolera ndi DPP ndiyeno ifoti ali ndi mphamvu zonse, chifukwa maoffices akuluakulu mutati mukafufuze mukapeza kuti ambiri ndi mamembala a DPP. Tukamba za Attorney General amene posachedwa pakhala kuchitidwa accused ndi milandu yokhuza 128 billion yogulira Amaris Hotel. Attorney General Frank Mbera ndi mmodzi somwe anthu amene ndi ambali imodzi ya DPP. So tukamba jina Joseph Mwanamvekha amenenso nawo ndando kawo ambali ya DPP. So ndipo vutirapo kuti milandu ya anthu ngati amene ikapitirire. So sizachilendo kuonanso kuti a DPP amene ndi Director of Public Prosecutions kuthesa milandu imeneyi. Kono fana ndinene kuti ngati dziko tipitirire kuchita zimenezi kutukuka kukhala kuvuta chifukwa anthu ngati amenewa ndi kuti kubasa makuopa azingoyembekeza mu nthawi imene azakhala ali wamboma milandu yonguzayitheseza. Chifukwa ngati zili chonchi ndiyo ta MCP nawonso azichita fight kunena kuti akadzalowa mboma azathese milandu imene anali nawo, milandu yonse imene ankaimbidwa mu nthawi yawo nditi nawonso akuyeneka zayichosese m'mabwalo a milandu chifukwa tisinanga mu nthawi yazakhaine mphamvu ndiwo. So zimakhala zomvetsa chisoni kunena kuti Malawi wakumudzi anthu ena ali pampando kudya ndalama iye ngumavutika, and milandu ya anthu onso osamayendetsedwa bwino. So ndi momwe mwina singachidikirire popeza sizachilendo izizi kuona dziko lathu Malawi lukanika kukhala serious pa milandu yokhuza corruption. So ndimafuna ndidziwe komanso kumva maganizo anu through comment section kuna kuti inu mukuona bwanji nanga mulankhulapo zotani pa zimene amene achita a DPP Director of Public Prosecutions pothesa milandu ya achina Joseph Mwanamvekha, achina Henry Matanga, achina Elvis Todi, achina Maritoni amene akukhuzidwa ndi milandu ikuluikulu. Komano tikukamba lero milanduyo yathetsedwa. So through comment section ndi momwe ndingadziwire komanso kumva maganizo pamfundo zimene tafotokozazi. So mu video mtsiku lero mudali ndine wanu wa nthawi zonse Mike Thompson, ndipo ngati mwayikonda musaiwale kuchita like komanso subscribe kuti tithenso kumakupatsirani ena mwa ma videos amene timakonzerani pano pa Sam Mavita YouTube channel. Bye.